Hello everyone! Welcome to 外資系裏技英語 Episode 9! This is Terumi Ishii! どうもこんにちは、石井てるみです。そして Hello everyone, I am BJ Fox. How are you today, Terumi? Good, how are you? I'm very well, thank you. Very well. Very well ってすごい真顔の怖い顔で言ってますけども What happened? Well, today we're going to talk about a phrase in English, in 外資系 English that I don't like. 外資系英語で嫌いな文があるのね。それについてやるんですね。What is it? Well, I've done business with Japan for a number of years, and there's one phrase that I think should retire. もう引退してくださいのような、もうなくなってしまえばいいんじゃないかと思うような、よく聞く言葉があるんですか。And that phrase is, "Oh, that won't work in Japan." In what context? So imagine your 外資系 boss. He calls you up. He's got a new business idea. He's got a new marketing strategy. And your initial reaction is, that won't work in Japan. Oh, sorry, Japan is different. That won't work. We cannot do that in Japan. Sorry, Japan is a shimaguni. It's an island country. Different variations of the same meaning. だからまあ表現が違うだけで、まあ、日本は違う。ちょっと日本は事情が違うから。だからパゴスな国だから、なんていうプッシュバックがあるけれども You hate it. I hate it. I've heard it so many times. And I know this podcast, we set this podcast up to teach people new things, empower them. This time, it's not what to say in English, it's what not to say. いつもはこれを使うといいですよ。I hate it. うわー、 hate 怖いよー。it. No, I hate that phrase so much. BJ, calm down. 怖いよ。やめてくださいね。BJ, are you okay now? Yeah, thanks. I had a cup of tea. I calmed down. Oh, Yeah. cup of tea. Cup of tea. Soothes you? Yeah. Soothes a British guy? Sorry, this is so discriminating. It's like, fine. Okay. But it's just like throughout my career, which is, you know, either working with Japan from an international perspective or working in a Japanese company, but with international companies. I hear that phrase so many times. It won't work in Japan. Japan is different. It really makes me. よっぽど嫌なことがあったんだね。Yeah, it's just I heard that phrase so many times. それ BJ がインターナショナルな何か新しいプロダクトとかを持ち込むときに日本人の人がよく言うセリフ。Yeah, and also, well, the worst was when I was working in a team in Japan, and our Asia headquarters in Singapore would present a project. And I would hear them say it to the Singapore team. And I'd be sitting in the meeting going, shush, stop saying this won't work. Stop saying Japan is different. 自分もその日本チームにいながらチームメイトが日本では無理ですとかいうのを聞いててすごい frustrating だった。And the reason is often I agree. Japan is different. 日本はやっぱ違う。ちょっと特殊。それは認める。Yeah, especially I was working in a credit card company at the time, and within payments, finance, Japan is very different. We have Suica, we have Pasmo, we have Nanako. とかね、いろいろな。These are like very special circumstances. 日本にはいろいろな電子マネーがあるから、まあ、クレジットがカード会社で働いてた時に、まあ、ちょっと日本にはでは事情が違うってみんなすぐに言いがちだったわけですね。Yeah, but what I realized is just saying Japan is different doesn't actually help the team achieve our goals, which is to do something different, but just going, damn it won't work, never ever works. 日本は違うって言っちゃうともう議論が何も前に進まなくなっちゃうと、最初にもう扉をシャッとしちゃうような。And I think one of the reasons is, if you're honest, like I've worked in Europe, across Europe, I worked in Singapore, across Asia, I worked in Japan. If I'm honest, every country has its own needs. ヨーロッパやシンガポールや日本で働いてきたけれども、まあどの国もそれぞれ当然事情も違えば、ニーズも違いますよね。You know, you talk about, you know, Japan having Nanako and all the denshi money. You know, China's on a different level. They've got WePay or, you know, like China is a different country. Like Taiwan has its needs, Korea has its needs.
So just saying Japan won't work, that's, it's 当たり前。当たり前よ。だから日本はそちらの国とは違いますって言ってるんでしょうけど、そりゃそうだと。どの国だってそれぞれ違うから、日本だけが違うみたいに思ってちゃいけない。Yeah, that's what I think. And then another aspect is when you are working in a 外資系. はい。So I work for Visa. Sorry. ビザで働いてたんだよね。We are Visa employees. Our job isn't to tell Visa headquarters what's different. Our job is to make what Visa headquarters wants to work in Japan. ビザのヘッドクォーターにだったら何が日本でうまくいくかっていうのを提案するのが日本支社の役割だということですよね。Yeah. So I often think, the way I used to think about it is, okay, it's different. So what we have to do is take what the headquarters wants. ヘッドクォーターがまず何が欲しいかを汲み取って。And then you have to interpret it for Japan. 日本流にあつらえるということですね。interpret だから解釈を。Yeah, 解釈。It's not 直訳。It's 意訳、解釈。interpret。そのまま導入するのはどこの国でも無理だと。そうじゃなくて日本流に解釈してアレンジをするっていう方向に進めなければいけない。And also when it comes back to the first point, telling someone their idea won't work is never a good idea. だからなんか日本は事情が違うって伝えるにしても、もう日本ではできませんって最初に言ってしまう、そのアイディアは無理ですって最初に言っちゃうっていうのはすごく良くないこと。Yeah. それどうしたらうまくいくかを考えればいいのに、最初からそれはできませんって閉店ガラガラみたいにしちゃうのはよろしくないんじゃないかと。I think we talked about it before. Be positive. できるを前提に。そう、私も外資系のコンサルティング会社で働いてた時に、もうできないって絶対言うなぐらいによく言われてましたね。できないんじゃない、難しいのは当然だけれども、できるを前提にした、じゃあできるを前提にして、じゃあどうしたらできるかを次に考えなければいけないっていうのはもう徹底的に言われてたことですね。So shall we take a look at the tactics? はい、では戦略ページに参りましょう。So, okay. Tell me, Japan is different. Japan is a Shimaguni. Japan is a Galapagos. Is it Galapagos? Galapagos. So what we want to do in today's episode is to teach our listeners what to do when their headquarters, overseas headquarters, has given them a plan, a marketing strategy that might be difficult for Japan, that maybe they don't want to do, or maybe they think needs to change.How to make those changes without creating any friction and trouble with the headquarters. ヘッドクォーターからの指示で、新しいマーケティングプランを言われて、いやちょっと日本ではうまくいかないんじゃないか、いやめんどくさいなと思うようなことでもどうやったら前に進められるか、そのやり方を教えてください BJ. Okay, so the first tactic, the first stage is when you get shown the plan, the first thing you do is take it positively, compliment. 最初から否定しないと。まずはポジティブに受け止めて称賛しましょう。So imagine like the person in Singapore giving you the plan. He's probably spent a lot of time on that presentation. He's probably spent a lot of money working with an agency to develop the idea. そうね、シンガポールオフィスから何かオファーされた時にはきっと彼はものすごい時間もお金もかけて練ってきたプランですよね。Yeah, so if you attack the plan, you're attacking him or them. 全てをね一瞬にして否定することになるからね、そんなすぐにもう開口一番で日本では無理ですって言ったら、その人はだってとてもなんだろう、uncomfortable に感じますよね。So the first thing you say is, "Oh wow, that's great." とりあえずうわめんどくさいって心の中で思ってても、もういつものあれで、いつもの演技で Wow, that's great. And maybe if you want to take down the 演技 a little bit. ちょっと演技しすぎました。Well, maybe if it's not great, maybe you could say, "Oh, I like that direction." なるほど。I like it とまでは言わないけど、なんとなく大きくいい感じだね、いい方向性だねぐらい。I like the direction. Or that could work. That could work. できるかもぐらいにしとくと。And then the second thing, stage 2, is what I call laying the groundwork for changes.
Laying the groundwork, what does that mean? Laying the groundwork is it's like 場を作る. It almost means like preparing to make changes. 変化のための準備をしていくという段階ですね。Yeah, so because you can't make a change straight away, making a change straight away is rude or difficult, but you なんとなく make a atmosphere that you can then create changes later. For example, それは日本チームの中でのそういうやればできるんじゃないかって変化を起こせるんじゃないかっていう土壌を作っていくってこと？ Yes. なるほど。So you've said it's great. Oh, I really like the direction. The next thing you say is, can I show it to the team to get their impressions? なるほど。まずは受け止めてチームでシェアしますと。Or, if you don't want to show the team, maybe you have to show the client. クライアントに見せることもあると。Yeah. So I need to show the client. Often I feel in Japan, Japanese people use the word hearing. ヒアリングってだってもうすごい使いますよ。もう人に。お客さんのヒアリングをしてきます。お客さんのヒアリング、消費者のヒアリングします。So just to let you know, hearing is not an English word. 和製英語なんですか？ That's 和製英語。和製英語？ヒアリングって言わないんだ。So I think the best way to say that is, I just want to get the client's impressions. I just want to get the client's impression. Yeah. ヒアリングみたいなことって英語ではなんて言うんですか？ Hearing, if you say that there's a hearing, it sounds like a 裁判. 裁判で使うんだ、ヒアリング。Hearing, like a 軽い裁判。例えばだからなんだろうな、消費者にインタビューしてくるとか、ヒアリングを行うって言うけれども、その言葉は英語だとなんて言うの？ We would say do a consumer focus group, or we want to get the impressions of the consumers. Like so, focus group maybe. Focus group? なんだっけ？ Focus group. Consumer focus group. Okay. So if you look at this pattern so far, the first thing you say, that's great, I like the direction. And then the second one is laying the groundwork. It's a little bit similar to our first episode, That's a Great Question. 初めにやった That's a great question と確かに似てる。まずはポジティブに受け取って、So that make the other person feel good. そうだね、相手をちょっと気持ちよくじゃないけども、不快には思わせないようにして、And then you get yourself a little bit of time. まずそこで時間稼ぎする。Yeah. So it's kind of the similar pattern. そうね、似てるな。That's a great question と It's great とか I like the direction。 なるほど。Okay, so you've complimented, you've laid the groundwork for changes, then you end that meeting. Okay. Then you take a step away. And now because you've laid the groundwork, you can start making changes. じゃあいよいよ変化をこれから起こそうとするんですね。なんか難しそうに聞こえるけれども、どうやってやるのかな？ Well, then you can talk to your teammates, you can change, you can, what we said, interpret kaishaku, the idea for Japan. And then you go back and explain those changes to the headquarters. はいはいはい。And the word you cannot use is Japan is different. じゃあここで絶対使ってほしくないという言葉が日本は違います。日本は特殊ですっていう言葉はちょっとタブ使わない方がいい。And what you say instead is the Japanese market has needs. 日本のマーケットはこういったニーズがありますっていう言い方に変えればいいのね。Yeah. So 日本は違う、negative じゃなくて、そうね。say 日本の市場、has positive needs. こういった日本の特殊かもしれないけども、日本はこうですよと言えばいいだけのことだ。And we have taken your concept, your brilliant concept that we loved, and adapted it. コンセプトは受け取りました。そして直訳じゃなくて解釈をして日本流に調整してアジャストして作り直しましたと。And I think this will get you a lot further than just being negative. 最初からできないです、無理ですっていうよりもよっぽど前に向かって進んでる感じしますね。I think one of the problems is when you say Japan is different, it sounds negative. It sounds like you're being difficult.
日本では違います。日本では無理ですって、もう難しいですって言って、ネガティブなニュアンスになりますね。So I think like when you're talking about food, you might say, you know, if you said this food is different, it means 美味しくない。ああ、そっか。この食べ物はなんか different って言ったら確かに美味しくないって言ってるから、まあネガティブな Yeah, so 印象。say it positive. Well, this food is special. ああ、独特なユニークとかね、Yeah. なんかそういった言い方に変えられる。Same as if you said, you know, that person is different. Doesn't sound very positive. あの人変わってるよねっていい時にはあんま言わないもんな。まあ、ちょっと変な人だよねって時に言いますね。So, you know, always think positively. Always think positively. On that note, we're going to show some examples so we can see this in action. Okay. Terumi, BJ, are you there? Team Japan here. So we are working with our developers to create some new Snapchat filters. It's cool stuff. One moment, Ruben. I just want to check something with BJ. I'm going to put you on mute. BJ, Snapchat って何？アメリカで流行ってる超わけわかんない SNS だよ。なるほど。超わけわかんないのか。まあでも、Ruben, this sounds really exciting. Can we show the rest of the team the assets and get some early impressions? Of course. Sounds good. Thanks, guys. 3 days later. Guys, there you are. Team Japan's here. Ruben, the team loved the Snapchat videos. I know, it's great, right? But because Snapchat doesn't have a presence now in the Japanese market, we have taken your concept and interpreted for our needs and our popular social network called Line. Great. I'm glad that you guys liked what we did. Yeah, the videos are great. They're going to look great online. I think this is going to really, really work, Ruben. Thank you. Well, great. I appreciate your hard work. Catch you soon. なるほどね。Do you see the difference? だからヘッドクォーターの人は別にスナップチャットそのものじゃなくて、スナップチャットで何かをしてほしいわけじゃなくて、スナップチャットで何がしたかったかっていうそこのコンセプトの部分をちゃんと救い取れば、別にそれが LINE に変わったって、ルーベンはハッピーだってことだもんね。Yeah, because you've looked at all the hard work he's done, and you are still using it. He's not wasted his time, and you're being positive. ルーベンの時間も無駄にならなかったし、同じコンセプトで別のサービスだけれども、彼の意思とかをやりたいことは引き継ぐことができた。Positive. And our goal in the end was to change it, and we managed to do that by being positive. It's a little bit okay. Do you know like judo? 柔道 Or like aikido? 合気道。ほうほう。First, you accept. You don't attack. You accept the movement. アタックされた時に一旦受け入れる。So you take that momentum and you use it to your advantage. そっか。否定するんじゃなくて、まず受け入れて、その勢い、弾みを利用して放り投げる。Yeah. One thing I've learned はい。is, you know, when you work in an international company, when you work in a gaishike, being negative to global plans doesn't help you whatsoever. なんか誰もハッピーにならないですよね。そういうグローバルプランを否定したところでね。Yeah, and you slowly start being known as someone or a team that is negative. ネガティブですぐにダメっていう人として認識され始めちゃう。それはありますね。なんか何に対してもネガティブなワードを返すっていうのはすごいちょっと避けた方がいいことですね。So never say Japan is different. Explain why it's unique. Take the plan, take the ideas, and interpret. ヘッドクォーターからのオファーが来たら、オファー、how do you say it? Idea, コンセプト、提案。はい、ヘッドクォーターから提案が来たら日本は違うからって急にシャットダウンするのではなく、まずポジティブに受け止めて、だからそのサービスがあるないとか日本が違うとかじゃなくて、どういうコンセプトをしたいのかっていうところを救い取って、で日本流にアレンジしてこちらでサービスを新たに作ればいいだけ。I like that for it. 日本流にアレンジ。That's a good phrase. 日本流にアレンジ。Yeah. いやもうそういうことですよね。やりたいことさえ引き継げれば。
そうそう。だからダメだからって言うんじゃなくって、どうしたらそのヘッドクォーターの意思を告げるかっていうのを汲み取れば大丈夫。日本流にアレンジして。I think because in the end, if you're working in the Japanese office and your job is to sell stuff, let's say, you want to be fighting for customers, you want to be fighting with competition, 競合。You don't want to spend your time fighting with your headquarters. 喧嘩の時間には費やしたくない。So I think it's very positive to do it this way. And I will be so happy, so happy if I never ever hear the words Japan is different ever again. どんだけ嫌なことがあったんだろうな、BJ。The reason I hated it so much actually was because in the end, the headquarters always won. 嫌いな理由っていうのは結局ヘッドクォーターが最終的には勝つ。つまりいずれやらなければ何かしらやらなければいけないから。So let's say we had like 2 months for the plan. So we would spend the first month pushing back. 違うだから。In the end, the headquarters would win. 結局やることになる。Yeah. And then we'd have 1 month to do it. So we just cut our time down. そういうことか。日本は違うなんて言ってる間にプッシュバックしてるだけで1ヶ月が無駄に過ぎちゃって本当に取り組める時間が減っちゃうからもうだったらもうやるしかないしょうがないって腹くくって、どうしたらそれでもヘッドクォーターが納得してもらえるかっていうのとそれで日本でうまくいく方法を探るっていう方がよっぽど有効な時間の使い方ができるっていうことなんだね。And like I said, I'm not saying you should always do it exactly.文字通り、like、そのままのサービスをそのまま日本でもやってほしいというわけではないと。But just take it positively and turn it in the right direction. ポジティブに受け取って日本に合う形に意訳解釈し直してコンセプトだけ引き継げばいいのかどこの部分を引き継げばヘッドクォーター満足なのかっていう折り合いを見つけて日本でもうまくいくように探ればいいということですね。Okay, so anyway, thank you very much for joining us on our adventure on episode 9 of 外資系裏技英語。外資系裏技英語エピソード9ありがとうございました。And before we go, as always, thank you. Our sponsors are Cambly. Cambly is online 英会話 on demand. You can talk to a number of different teachers around the world in English. Please practice English. Write the code 裏技 in kanji.はい、キャンブリーというオンラインで英語がいつでも学べる世界中のネイティブスピーカーとオンデマンドで英語レッスンできるというアプリになってます。スポンサーさんです。ありがとうございます。はい。Yeah, put the code 裏技 in kanji, you get 15 minutes for free. なんと今なら裏技と漢字2文字入力するだけで15分の無料レッスン受けられますので、皆さんぜひダウンロードしてレッスン体験してみてください。Please follow us on Instagram and Twitter at 裏技英語。Twitter、Instagram やってますので、アカウント名は@裏技英語で検索してぜひぜひフォローしてください。And please go to okomedeaki.com to see all the latest stand-up videos. We have lots of shows in November. 11月たくさんおコメディアキのショーがありますので、おコメディアキもフォローしてください。BJ とそしてプロデューサーのルーベンがやっております。おコメディ焼きっていう日本語でスタンドアップコメディをするという、そうです。他にもいろいろなプロジェクトをやってるんですよね。音楽作ったり、このポッドキャストもその活動の一環だと思うんですけれども、11月にいろいろな活動が控えているということで、皆さんぜひおコメディ焼き、コメディとお好み焼きがかかってるっていうね、いいネーミングですけれども、ぜひチェックしてみてください。So usually this podcast is all about what you should say. Today we decided to say what you should not say. So sorry for that, but I hope you had a good time. So this episode was different. What did you just say? This episode was different. Get out. Get out. Be positive always. Peace and love from BJ Fox. Peace and love from Terumi Ishii. 裏技英語